Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kito sampaikanlah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan lah malimpahkan rahmat dan karunia-Nyo kapado kito basamo. Mudah-mudahan berkat rahmat dan karunia-Nyo, kito barado dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kurang suatu apo pun juo andaknyo. Baitu juo salawat jo salam kito sampaikan juolah kapado junjuangan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kito mandapek syafaat di kemudian hari. Dunsanak-dunsanak, para pemirsa, di ma sajo barado, pado saat kini ambo indak ka manyampaikan curen adat. Dan pado saat kini ambo hanyo ka manjawab, ya, babarapo partanyaan nan sampai ka ambo dari dunsanak-dunsanak kito. Jadi, partanyaan nan sampai ka ambo tantu ka ambo jawab. Nan partamo partanyaannyo, baa mangko batang baringin nan dijadikan perumpamaan untuak pamimpin di Minangkabau? Itu partanyaannyo. Baa mangko batang baringin nan dijadikan perumpamaan taradok pamimpin di Minangkabau? Ya, jawabnyo, ya, batang baringin ko pantas dijadikan itu perumpamaan tu, karano babeda jo kayu-kayu lain, ya, jo pohon-pohon lain nan ado di ranah Minangkabau. Sabab urang Minangkabau alam takambang jadi guru. Jadi, batang baringin ko, kalau kito caliak, ureknyo banyak, rampak, rami. Bahkan ureknyo tu manupang satiok dahan yang ado. Kalau lah gadang dahan cako, mako turunlah urek cako ka bawah. Sampai pulo manuju tanah, adan ditupangnyo dahan cako. Mako kokohlah dahan cako. Bitu jo batangnyo. Batang cako lah dikaliliang lo di urek cako. Tah ma nan batang, tah ma lai nan urek. Bitulah raminyo ureknyo. Di batang cako makin gadang jadinyo karano dikaliliang dek urek, mako di situlah dijadikan tampek basanda. Jadi gadang nampak batangnyo. Kamudian dahannyo cako. Dahan baringin tu kokoh. Kokoh. Jadi, karano baa kokohnyo? Karano ado urek nan manahan. Di dahan baringin nan lah gadang cako, ureknyo sampai pulo ka bumi nan mancakam ka tanah. Mako tatahanlah dahannyo cako. Baitu juo tantang daunnyo rimbun. Baringin ko, daunnyo tu labek dan ndak pernah ado masin gugur. Ndak ado pernah bamusim-musim sarupo kayu lain. Kalau kayu lain kan ado musim gugur, tapi nan baringin ndak ado pernah musim gugur. Jadi, kalau seandainyo dijadikan tampek bataduah, makonyo tetap akan malindungi urang nan bataduah di bawahnyo. Bitu juo buahnyo cako ketek, ya. Kalau jatuah buah cako ka tanah atau kanai lurang nan ado di bawahnyo, indak ka marusak ka urang tu, karano inyo ka dipagunokan tampek bataduah. Jadi, karano dipakai untuak bataduah, pas pulo buahnyo ketek-ketek, jadi ndak ka mangaduah kapado urang nan balinduang di bawahnyo. Itulah nan tertuang dalam kato-kato adat, ya, nan bak baringin manangah koto, baurek balimbago matan, babatang sandi andiko, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, badaun rimbun di adat, babuah bakato bana, babungo mungkin jo patuik. Ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, dahannyo tampek bagantuang, daunnyo rimbun tampek bataduah. Tampek bataduah kaujanan, tampek balinduang kapanasan. Itulah nan batang baringin cako diambiak ka padoman sasuai jo ungkapannyo, malambangkan dari baringin cako, aka nan banyak, urek nan banyak ka bawah cako, sabanyak itulah aka sorang pamimpin, untuak manahan batang jan rabah, manahan dahan jan sakah. Itulah kabanyakannyo. Bitu jo daun cako, indak bisa, indak ado maso untuak madurasi atau musim gugur. Tatapnyo rimbun. Kalau seandainyo ado musim gugur, baa nyo urang ka bataduah di bawahnyo katiko musim gugur tu tibo. Tapi inyo ndak ado musim gugur doh. Itulah mangkonyo diambiak perumpamaan taradok batang baringin ko sabagai salah satu kayu yang manjadi perumpamaan bagi seorang pemimpin di Minangkabau. Caliak sajolah batang baringin tu, buliah kito tagak suatu saat di bawah batang baringin tu, caliak bara ureknyo nan ka bawah, nan manahan kokoh, ya. Kalau bak kato-kato urang tuo, dek gampo indak tatumbangan, ceknyo. Indak tagoyahan, dek angin indak tatumbangan. Baa mangko indak tatumbang? Karano kokoh inyo bapacik ka bumi. Nah, tampek tagaknyo kokoh. Bitu juolah seorang pemimpin di Minangkabau. Kalau tampek tagaknyo ko indak kokoh seorang pemimpin, mangko inyo kamari iyo. Kamari iyo cako. Datang angin dari lua saketek, datang bisikan dari lua saketek, oh, lah batuka lo pangananyo. Datang lo ciek lah batuka pulo. Tapi nan pamimpin di Minangkabau tu indak. Nyo tagak jo pandiriannyo. Tagak jo ilimunyo. Tagak jo akanyo. Aka cako lah nan manopang batang-batang atau dahan-dahan nan ado di batang baringin. Sarupo itulah pamimpin di Minangkabau. Itu mangko diambiak perumpamaan jo batang baringin cako. Itulah keterangan ambo, mudah-mudahan dunsanak nan batanyo, ya, puas jo apo yang ambo sampaikan. Kemudian ado pulo pertanyaan, ya. Pertanyaan yang kaduo, ya. Baa, dari ma asa warna marawa? Ko warna marawa ka? Nan tigo macam warna tu di Minangkabau. Di ma pulo asalnyo, di ma diambiak dasar-dasarnyo, itu mungkin mukasuiknyo, ya. Jadi, warna marawa ko ado tigo. Nan partamo warnanyo itam. Nan kaduo warnanyo merah. Nan katigo warnanyo kuniang. Di tigo warna marawa cako. Warna itam ko diambiak dari baju atau sarawa nan dipakai seorang pangulu. Warna merah tu diambiak dari dasar warna pakaian dubalang. Kalau warna kuniang, itu warna daripado pakaian pagawai adat. Di pagawai adat tu warnanyo kuniang. Nah, kini kito caliak pakaian pangulu. Pakaian pangulu tu ado itam, baju itam, sarawa itam. Tapi nan sisampiangnyo warnanyo merah. Dari warna merah, warna sisampiang cako lah diambiak warna daripado pakaian dubalang. Dan ado pulo kain sandang namonyo. Kain sandang ko biaso dipakai urang kuniang, ya. Di kuniang cako, situlah diambiak warna baju pagawai. Jadi, ado urang nan makai kain sandang ko merah, ya. Tapi nan kuniang ko tatap ado di pakaian pangulu. Nan ma nyo nan tantang itu, caliak sajolah banang makau, basimih makau kaamasan, banang ameh cako, warnanyo kuniang. Jadi, di situ diambiak warna marawa cako, dari pakaian pangulu, nan dijabarkan kapado pakaian dubalang, sudah itu pakaian pagawai, di situlah diambiak warna marawa. Jadi, warna marawa cako, jan salah lataknyo, kalau ambo caliak ya, lah tabaliak lataknyo bagai. Lah nan kuniang di tangah. Jadi, nan partamo sakali, nan itam, itu nan malakek ka batuang atau kayu atau buluah tampek mangabek cako. Sudah itu, warnanyo merah lai. Pangulu cako, ka dubalang, dubalang ka pagawai. Artinyo, kalau dubalang cako, ya, cubadak di tangah padang, dimakan bulan puaso. Apolah sipat dek dubalang? Mananti parentah dari rajo. Kalau tibo di pagawai, cubadak ambiak ka gulai, dimakan bulan puaso. Apolah sipat dek pagawai? Mananti titah dari rajo. Jadi, betul. Kalau namonyo nan pagawai ko, katonyo kato panghubuang. Kalau dubalang, katonyo kato mandareh. Kalau pangulu, katonyo kato manyalasai. Baa nan kato panghubuang cako, pagawai cako? Inyo manghubuangkan sajonyo. Misalkan contohnyo, tibo titah ka inyo, "Hai pagawai, antaan surek ka si anu." Diantalah dek pagawai. Surek untuak datang bisuak ka balai ko misalkan, diantaan dek pagawai. Tibo ndak tibo urang ko tu ndak mau tahu pagawai cako. Indak tibolah urang nan diimbau dek pagawai cako, karano kato panghubuangnyo manghubuangi sajonyo. Tibolah parentah ka dubalang. Dubalang kato mandareh, nyo mariak mantam tanah. Jadi kok japuik-japuik tabaok. Kok indak tabaok dek urang karano sakik namonyo, keterangnyo dibaok juo. Nah, itulah nan dubalang cako. Nah, lah, kalau seandainyo urang ko tabaok, mako dibaoklah ka pangulu, di situlah pangulu ko kato-kato manyalasai, kok kusuik basalasai, kok karuah dipajaniah. Jadi, warna marawa cako barasal dari pakaian datuak nan kito pakai. Silahkan perhatikanlah pakaian penghulu yang ado di Minangkabau. Nah, warnanyo dan apo-apo warna yang tercantum di pakaian penghulu tu. Kemudian, ya, ado nan manyabuikan, mungkin, ya, salah dalam penglihatan mungkin barangkali, ya. Disabuikan warna marawa ko barasal dari warna tigo luak. Kito ambiaklah sabanta kato-katonyo bendera tigo luak lah dulu, ya. Kalau luak nan tuo, tu warnanyo kuniang. Kalau luak Agam, warnanyo merah. Kalau luak Limo Puluah, apo warnanyo? Kalau nan satau ambo, warnanyo biru. Tapi kalau indak pacayo, silahkanlah tanyo ka urang luak Limo Puluah tu. Warnanyo biru. Jadi, kalau marawa tu diambiak di warna luak, nan itam cako dari ma? Berarti, kalau diambiak dari warna luak, berarti salah. Ndak masuak di aka. Sabab warna luak Limo Puluah tu, warnanyo biru, ndak itam doh. Nah, jadi, berarti bisa dikatoponi salah, ya. Tapi kalau ndak pacayo, warnanyo biru luak Limo Puluah, silahkan ditanyokan ka urang luak Limo Puluah. Nah, itulah nan tantang marawa yang ado di Minangkabau. Ado lo namonyo, ba mangko di pangulu cako asalnyo, betul kan? Mangko disabuiklah dalam kato adat, tatagak marawa basa, tando adat gadang ka badiri. Di adat gadang ko, itulah di pangulu cako. Nan bakuaso dalam suatu nagari tu pangulu. Ya. Jadi, kalau ado alek pangulu, batagak pangulu, tagak marawa basa. Kalau ado lo alek nikah kawin namonyo, nan gadang pulo aleknyo, baralek gadang, ya. Biasonyo alek 7 ari 7 malam, itu disabuik jo sacaro adatnyo, aleknyo lambang urek namonyo. Itu rabah tu bantiang atau kabau untuak baralek nikah kawin cako. Jadi, kalau lah baralek gadang tu, tu tagak marabah basa. Itu kalau sacaro dulu, ya. Kalau kini ko kadang-kadang baralek ketek kan marawa ko tagakan juo. Satidak-tidaknyo marawa ko katando. Katando maso di siko lah urang nan baralek. Jadi itulah keterangan tentang marawa yang kito pakai di Minangkabau. Warnanyo itam, merah, kuniang. Jan sampai tabaliak. Ado lo nan mambuek warna cako itam, kuniang, merah tu sasek tu. Jadi nan batuanyo itam, merah, kuniang. Pangulu, dubalang, pagawai. Ha, tu. Jadi pangulu, dubalang, pagawai. Baju dubalang cako dari baju pangulu, tu sisampiangnyo. Baju pagawai cako, itu dari warna pakaian pangulu juo, kain sandang atau simih makaunyo. Banang makau nan ado di bahu pangulu ko, baik di sarawanyo, ya, atau di sikonyo ko ado banang makau, tu warnanyo kuniang. Ha, ya, kuniang ameh. Ha, itulah jawaban ambo kapado dunsanak nan batanyo tantang baa asa daripado warna marawa yang ado di ranah Minang. Jadi, kalau ado kekurang-kekurangannyo, namonyo manusia ko basifat khilaf, Tuhan Allah basifat kadim, ya. Nah, jadi ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo, kok ado nan tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, ambo minta ampun gadang-gadang, minta maaf banyak-banyak. Itulah keterangan ambo, mudah-mudahan bermanfaat bagi kito nan mandanga basamo-samo. Akhia kato, ambo tutuik dulu, ya, mungkin ado pertanyaan lain nanti akan ambo jawab, ya. Mudah-mudahan, tunggu sajolah jawabannyo dari ambo. Ambo sudahi jo mambacokan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.